Dahan-dahan lang. Huwag mo i-ano, tamaano yung box niya. Pwede yan. Ayan, sige. Sige. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Oh. Huwag mo sisirain. Yan, ilabas mo na. Yan, sige. Yan. Straight na yan eh. Tanggalin mo na to ay. Dito na ay. Yan, tanggalin mo na. Lagi baliktad. Baliktad. Aga. Adidas sama. Sige na. Buksan. Oops. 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 Oopsie. Red. Ayan guys. Akala ko black. Yung sa mall talaga. Akala ko black. Hindi ayoko ng black. Diba? Like yun. Diba? Ito ba yung nalipas sa bag? Wala lang. Sige. Size na. Guys. Yan yung green leaf. Pwede na pang ba? Ala, may isa coffin.